Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabaya kami tumukbal salam kasilasa iwan sin aun kami mabaya ipahati angan sin Moro National Liberation Front at tungod sinamin party. Mahardika, alhamdulillah, mura-mura na adlaw ini nag-proclamation na inamin tungod sinamin party sinamin Mahardika. Alhamdulillah. Amunin pagyanon, ha? Mag-supported kami mga taymangod. Itagalog natin, mga kapatid. Alhamdulillah. Ngayon, nag-proclamation na yung leader namin sa Moro National Liberation Front tungkol sa Mahardika Party. Alhamdulillah, mura-murahan madawhat niyo. Madawhat na to ilang kasanyangan. At tungkol sinamin natin niya, party list Mahardika. Pagsama-samaan na to mga taymangod, magturong-tarang kita niyo. Angan sinamin hula bangsa agama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magsukol.